Цо мел буьйса яйна хаьа хьо могуш воцуш хиллачу хенахь, мича вахана а хьуна мало малха а хьуна, хьо товелчхьана бохуш. Хьан дагара хьаладаьллачу хенахь, цунна кийра мел богуш хилла хаьа хьуна, хьуна долуш долу дагарел иттаза сов даьлла хилла хьуна цунна хьан дагчу, цунна дагчуьра дагара. Хьуна цхьаъ хиларна кхоьруш. Хьо тахана, хьайга шозза цо дош ма аьллехь, хӀу, юха-юха ма дийцахь, юха-юха ма дийцахь бохуш ву хьо. ГӀум-гӀум деш ву хьо цунна. ТӀечийгӀаш ву хьо цунна. Кийрахь богуш болу бала барий, цунна кийрахь богуш болу бала. Хьуна цӀеллиг цӀа хуур дац хьуна. Хьайн доьзал хилча, тӀаккха хьуна бекхам АллахӀ Дала мукъалахь бийр бу, тӀаккха хуур ду хьуна. Хьан кийра мел богу тӀаккха нана шен дагахь дерг дегге хьадуьйцур ду хьуна, йоьлхур ю иза. Амма дас шен кийра къуьйсур ду иза, шен хуьлуш болу бала, шен хетта долу хала, шен новкъа дар дерриге кху кийрахь хуур ду цунна. Вац хьуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Хьо гӀум-гӀум аьлла, шозза ахьа гӀум-гӀум деш дарий? Хьо ца хезаш вац хьуна. Хьуна ца тохалуш вац хьуна, хьуна хьох ца бетталуш вац хьуна.